Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muntu kessú hotá hoiyum. Ar koumor halotor hotá. Ar zedún niki añár viewer ókkol asó, edún beggúnor cúkuriya, age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Añára Rohingya koum así de, maincór hotábattára loiyóre 40, 45 lak, 50 lak endilla hoódde fúnir. Ehón 10 lak aní táibo né, manúic mori toriyóre. Ebar ma Mondur hárittún zedún niki mori giyé goi, íin uddúa hísab goillé ar Bangladecór kemor ma zedún niki RSO ye mari félaiyé, añzai félaiyé, hobor sára, iín tin hísab goillé ar 10 lak aní táibo né hoó zani. Aiccá, 10 lak táile tók, kessú gura fuain sáin óiye de íin, íin tine ódode furai bogai félla ódode, zak no bare deri. Bolke homibó de, no baribó. Toi eçé añára Rohingya koumor bútore hozat así Rohingya. Rohingya musolmanor bútor ho dhoilla musolman así? Aññí dekídde, aññí tin dhoilla musolman dekír, onora hondilla dekór hoi no fari. Aññí tin dhoilla musolman dekídde, éçe bútore Arkanor zobinottún foida óiye de, endilla Rohingyar namot aññí tin dhoilla musolman dekír. Tin dhoilla musolman hoilé uggúa sóiyi imandar musolman asé, ar uggúa asé de beiman Rohingya musolman asé, beiman. Mane beiman ó doiyos ó, endilla uggúa Rohingya musolman dekír. Yar baade ar uggúa dekídde Rohingya koumor Kiristan. Rohingya koumor Kiristan uggúa dekír. Tóile tin dhoilla, Rohingyar bútore tin dhoilla dekír. Tin dhoillar mazé Rohingya koumor Kiristan ziba asé, íbaye koumor maiyafuain ókkol zendilla niki barik maiyafuain asé, iínoré loizai loizaiyóre Indiyar mazé besakina gorón, tará rep gorón, tará zena gorón. Rohingya Kiristan ziba asé, íbar hádof óiye de endilla. Hotá buzí faijjó né? Ziba niki doiyos, beiman Rohingya asé, íbar ham óiye de Rohingya koum basa basa, basa basa, kiliyar gorí Rohingya furai felon. Íba óiye de beiman ar de doiyos Rohingya. Ar uggúa ziba niki asé, íba sóiyi sóiyi Rohingya musolman imandar. Íbar ham óiye de fiça háileyo, no háileyo, bát hái failleyo, hái no failleyo, Allar ebadot gorón, ek lomboror mazé. Dui lomboror mazé, e Rohingya koumor hók ziyán asé, maçi ói zargói, yiánolla fikir gorón. Yián óiye de sóiyi Rohingya koumor imandar asé de, imandar ókkolor hádof. Tó aziya endilla gorí manúic kiyólla baiccí? Yián abar hoilé hoit fare maincé. Etolla yián fúañti fúañti abar giya gorí diya foredde. Aziya endilla koum iín baiccé kiyólla? Baiccé diye. Yiántun 4 tarík óite loti, 8 masor 4 tarík óite dóri, ziyán niki hórkot dekílam, hórkot yián loiyóre buzí faillám diya. Zibá niki beiman ar de doiyos Rohingya asé, íbaye Yahudi Nasara Mog Bormar loiyóre miliyóre Rohingya koumoré fua óite bura óite dóri, maiyafuain óite morotfuain óite dóri, kiliyar gorí, añçá maijjé zeén fuçi mas óite, hoi mas óite, tuir mas óite, no táke mori zagói de. Endilla añçtha mariyóre Mongdure ek kumottót hótom gorí félaiye. Íba óiye de beiman doiyos Rohingya asé de íba. Hotá buijjó faijjó né? Íinor fúañti fúañti kemp felain. Itará iín gorér, zibá niki Rohingya Kiristan asé Indiyar mazé, íbaye ei maiyafuain ókkol din yíanor mazé no tók, sóiccáye din yíanor mazé no tók en hoói, thiañ foicár lub dahái, maa baforé, egana guccíre, maiyafuaré Indiyat loizai loizai Indiyar mazé zulum ókkol gorér goi. Ar Bumbair mazé besakina gorér maiyafuain. Ei Rohingya Kiristane. Oinno decór koume gorédde noó. Oinno decór honó koume gorédde noó. Hotá buzí faijjó né? Ei Rohingya Kiristane gorédde zulum. Toh onorá iín ki sóiyi óibo hotá náki nasóiyi óibo? Añára onorá yar agorgín tóggoi 25 Ogos óite loti, 18 loti, ebba 18 loti dóro, 18 loti e foijjonto eéngorí kiskisaidde Rohingya koumottú ziín niki Bangladecór mazé fathigiri gorér, RSO, Islami Mahaz, folana guruf, dosana guruf, zedún asé, iínoré tuáñra sát nodi nodiyóre muúntu lot faile fiáñra dhole fán dholi dholi mari félo. Hotá yían añára 2018 óite dóri hoóidde. Abbar ehóno hoóidde. Ehóno hoóidde, ehóno hoóidde, ziín niki Bangladecór mazé fathigiri gorér. E fathigiri iín gorédde iínoré tuáñra sát nodiyóre tuáñrar hók tuáñra loi faro fán. Tuáñra ítararé fiáñra dhole fán dholiyóre mari félo, eén hoiyé de. Bizdán uddá no tá fán. Kiyá noóile endilla fathi zodi tákile Rohingya koume hók no faibo, ar Rohingya koum din bodin yattún ar beci mori zaibogói, duniyarettú zaibogói. Ane só, óre Mog bagiye mariyóre fúrai féler. Bum mari mari, dhoóñr dhoóñr hátiyar mari mari. Kessú Rohingya zan basaibólla Bangladecór kemot zadde. Bangladecór ekkulo faradde. Aziya Bangladecór kemottún ziín niki RSO-r dalal ókkol asé, óine? Iíne but loiyóre aiyóre tulí loi baade, abar dhahañti gorí baade, abar but dhufái diyóre tará zongói. Tuáñra aijjó foijjonto kessú no buzór re. Buzó no hoó zani. Kettú buzíba háli. Eéngorí fiça háiye de. 25 Ogostor mazé fiça ín zehón fora giyói. Te iín monot táibo niki? No táibo. No tákileyó hoó foribó. Hoite hoite aijja hoór, hailla hoór, foóru hoór, e bosór hoór, ar ek bosór hoór, ar ek bosór hoór, eéngorí hoite hoite Allaye óite fare yián buzibálla toufik dibo. Ar sóiyi ziyán asé, yián buzibálla Allaye hedayet gorí dibo. Añára zetodin niki sóiyi honnán, gollot honnán, bec kom gorí no fari. Ó Rohingya báiyain ókkol, Rohingya maa boinain ókkol, zetodin niki añára sóiyi honnán, gollot honnán, zetodin niki buzí no fari, dóri no fari, etodin foijjonto añárattú endilla há foribó. Aziya só, Mondur toonoma ehón telifón mari sai diya. Maa boinaindor hañda, rañda bordac gorí no faribán. Toi iín hone gorádde? Rohingya koumottú zodi endilla zodi fathi tákile, Indi hátiyar dóri zanilé, imandar tákile, honó hálot ma Yahudi Nasara engori fare? Nofaré. Eçé aró saiyó na. Ziín niki beiman doiyos Ruáingar bútore asé, aró Allar pak zagat giyé, kessú Kiristanor decót giyé, kessú folanat giyé, ine ine giyé de ine, baáttu saiyóre hondila koman de saiyó na. Mog bóle tarár bóle bóinor nek adde tarár maar nek. Eéngorí dhahañti gorédde, eéngorí haçedde maredde. Toódda tarár bóinor nek maar nek. Hotá buzí faijjó né? Ar usuye eéngoríyoré zulúm gorí gorí, dhahañti gorí gorí, ar tará sogót bazé de maiyafuain ek kinara loi zaiyóre añzai féledde, íin uddúa. Endilla gorédde uddúa, íin sogé dekédde uddúa, maincé hoódde uddúa. Toóu bóle tará bóle fathi, tará bóle mujahed. Thui, endilla mujahed. Ruáinga koumolla ki endilla mujahed? Ruáinga koumor ikká mujahed, uggúa mujahede sairiyé de, aziya ho bosór hoi fare na? 57 bosór óiye Ruáinga koumor azadir uzu sairiyé de. Ehón 57 bosór óiye Ruáinga koumor azadi firaibálla, Arkan decóre musúlman dec banaibálla. Endilla gorí sairiyé de mujahed asé. Toi aziya endilla mujahede tuáñrare sát dibálla sát de. Tuáñra zodi endilla goillé, endilla goillé tuáñrare zodi sát dibó né? Sát nodibó noní? Ar zodi ín foicáwalaré foicáwalattú deite mone hoó de. Uggúa mujahedottún sóor saman asé, fottí zonolla aró kessú bará asé, ar uggúa mujahede sát di édun saman fúañti loiyóre aiyé de. Añára tuáñra akkol táki biakkol boni giyói, matár dhemak táki guola boni giyói. Kiyá? Mohor añáttun aró boóut giyani manúic, boóut dhoóñr dhoóñr manúic asé yá. Añár bidiyo fúnodde éçe bútore. Hoóidde éçe zodi nasóiya óile, én tusái mari aiccó kual sai lati. Añáráttu akkol giyan táki goru suda boni giyói. Matár dhemak táki fool boni giyói. Añáráttu ekkána gorí duniyair lebel loiyóre follow gorí soón accíl. Añára zodi endilla hórkot iín goillé, koumoré koume, honó hálote ma añárálla ar uggúa mujahede modot goríbo? Goríbar tákileyó, goríbar asé. Mujahed hoódibattún ekkán decót asé, yían nirafot asé. E mujahed íinottún arekkán decór mazé ziyán niki, ziyánor mazé hórkot solér, yíanor mazé modot gorón fórose ain. Ítarattú wada asé endilla. Tuáñrare sairé noní. Ine sóiccé mujahede. Astagfirullah, tuáñra e Ruáinga koum loiyóre, e Arkanoré azadi loitá, Ruáinga koumor fuain loiyóre azadi loitá, ine dojjal ókkol loiyóre, eé, honó hálotot nofaribá. Kiyá? Añáráttu nizoré nize, añárár koumottún bodoli aái zagói foribó, fíri aái zagói foribó, fíri aái nizoré nize tíai zagói foribó, tóiyore ar uggúa mujahedottún tuáñlla modotgar boni Arkan decór mazé théng dite mone hoibó de. Añárar mone nohoibó. Kiyá tuáñra, añára tuáñra zodi doiya sai gorí, tará hodin ijjotola imandar maincór muúntu añára zodi ódode zodi doiya sai gorí, íbar monnán thík táibo né? Íbattú cánti lagibó né? Ar íba eçé golér né? Nogolibó. Toó añára fiça hoiya manúic, fiça hái táa foribó. E óite kiyamot foijjonto fiça hái táa foribó. Ar kessú gorá noforibó. Kiyá añára tuáñra ebar tin borat, dui borat zodi doiyo sadde munafek boni zaigói, ek borate honó ham óibo né bazi ókkol? Honó hálote ma ham noóibo. Añára onora Óile eddúrot moijjé de iín mori giyói, duniyaittú hótom ói giyói. Eddúror mazé tuáñr añçót tuñí bót diyóre, hók adde batelóre forók gorí, Arkanor zobinor mazé ehón zodi tíyo dé zodi óile, ehón Allar modot tuáñrar hañsé lamibóu. Ehón lamibóu tuáñrar hañsé. Ar noóile bilkúl no lamibóu. Añára Allar hanúne no fúnok, agalla baade Rosul, engori gúm gile uggúa uddúa dekí de, Arkanor azadi bouta loiyóre, Arkanor mazé duñrir de. Añára sogé dekír, mogor manúic cóñço óileyo sogé dekír, étolla hók hán hók hoóidde. Añára sogé dekídde, añárálla modotgar bonibóu, añárálla modotgar aibóu, añárálla modot foribóu. Añára Arkanor bouta loiyóre Arkanor mazé duñriyúm, áñçiyúm. Yían añára sogé gúm gile cúndor gorí añára sogé dekí. Ziín niki doiyos munafek asé, iíne honódin iín no dekíbou. Aziya tuáñra añárár maa bóin eéngorí doriyar sore sore balu mazé balu kuri golai félaidde, zonaza foriyóre. Eéngorí mora lac añára sogé dekídde añáráttun eçé bicí gom lager buli tháijjo néki? Gom no lager. Gom no lagileyó gom lage fán gorí táa forer. Añáráttu táa forer. Kiyá? Añár bái gom no, añár baf gom no, añár aijja faijja gom no, añár egana guccí gom no. Aññí haré loiyóre bol goijjúm? Aññí bol gorí faittám? Añár femilir mazé, añár femilir mazé, añár gucthí beradaror mazé, añáttun 50 zon, 100 zon asé, añár gucthít 200 zon asé, nojuwan óite dóri, atboicca óite dóri. Ín beggún zodi añár ek hotár mazé zodi tákito, aññí bol gorí faittám eri. Yad aññí bol gorí fari. Aññí ezzone zodi goillé, argún zodi, argúne hoóde, "Dóro, ín óine no hone óibo." Íte fool ói giyé de. Eén hoilé, toóu aññí haré loi bol goijjúm? Añára fiça hoiya fathi, fiça hái táa no foribó? Fiça hái hái táa foribó. Arekkán hotá, aññí onoráre lasor mazé arekkán hotá hoói di, onorá e hotágin mone rakíba. Honó eddin zodi mukámukí óile ar muúntu forilé, honó din zodi nizor decór mazé zaiyóre beggún zodi dol ói fari de zodi óile, edin hoói faraban. Arekkán hotá hoói di, añára onorá doiyo sai goitté goitté, munafiki goitté goitté, añára koum beggún furai feli, furai zai faijjum. ARSA hótom gorór bóli hoó hoi. Hotá buzí faijjó né? Allar kosóm hái hoóir aññí, ARSA no furaibóu. ARSA furai faitté bóli sogé zodi dekítam, añára uddúa tuáñrar nan munafek doiyos boni zaitam bói. Aññí onoráre ekkán hotá hoóidde, lasot ARSA no furaibóu. Tóile honó Moge, honó Bormáye ARSA furaiyé no faribóu. Na bóle enka hoilé uçá. En hoiyé dé, gúiyanor ekká maáni táa no foribó. Maáni táa foribó. Ruáingga koum iín añára ónora doiyo sai goitté goitté, añára duniyairottú sáf gorí mithi zaiyum né? ARSA táibo né? ARSAye dec yíanoré gulaf fúlor bagan banaibó. Manúic sára, pablik sára gulaf fúlor bagan banaibó. Aññí onoráre yián ekkána icára gorí hoóidde yián, onorá mani loiyó. Allaye zodi basai raikké hoilé, gulaf fúlor bagan banaibó Arkan decóre. Mogor añára Ruáingga koumor bútore ziín niki doiyos munafek así, kiristan así, iín beggún mogor fúrai diyum añára. Añárar háyator ósi eddúr eddúr diyóre raikké diya. Toziya faibolla. Hotá buzí faijjó né? Te étolla hoóidde mor bazi ókkol, mor bóinain ókkol, mor maa ókkol. Aññí onoráre e hotágan lasor to ziyán niki hoiyí, yián ebbe zotton gorí óre feti golai raikkó mone hoilé. Aññí onoráre yián eddúr gorí hoóidde. Acá gorí de añár koume buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.